Čaute, tu je Daniel TV a vítajte na našom novom kanále, úplne novom kanále, ktorý sa volá Minecraft Boys. Čau, tady je Vojta a my budeme dělat videa takhle ve dvojici z Minecraftu. Áno, a bude to československý kanál, takže to bude najlepšie dobré. A toto je naša séria prvá, ktorá sa volá minihry. A budeme tady hrát různý minihry, jako je nejdřív Bed Wars a potom tam budeme přidávat ještě další videa. No, ale tak my ideme na ten Bed Wars. Skočíme do toho portálu. A když tak jsme na serveru Bigcraft, IP bude v popisku videa. Áno, bude. Len poď ku... Zelený. Nejdeš ku žltým. Tak jo, žlutý. Ináč ukážeme vám tajný vchod, do ktorého môžete ísť. Je to aj náš vchod, takže ukážem to, Vojta. Jo, tady se objevíte na tomhletom beaconu a teďka už můžeme jít k tomu vchodu. Tady půjdete rovně, potom tady doprava u těch stánků, jak je tady ta cedule, projdete tady k tomu jezírku a tady je takový malej nenápadný vchod. A Jdeš, Danieli? No, viete to. Taková mini místnostka. A máte tu zákaz chodiť, lebo toto je iba naše. Ináč, keby ste sa niekde do budúcnosti pýtali, že či budeme live streamovať Minecraft, tak určite budeme. Či? Budeme určite a môžete prísť za nami. Si dáme Facebook. Hra začala. Hra začala. No, ináč je to český server. Když tak udělej nějaký bloky a jdem do prostřed. Jo. A tady v té minihře tak jde vlastně o to, že tady máte bronz, který se tady objevuje, potom iron a gold, zlato. A z těch věcí tak si můžete tady v obchodě u toho vesničana kupovat nějaký věci, Áno, a díky keby kterým... ste chceli vedieť niečo toto, že vidíte kameru iba z môjho pohľadu, tak určite ju niekedy do budúcna budete vidieť aj z Vojtovho pohľadu, ale on ešte nemá, ja mu pošlem to natáčate, čo ja s tým natáčam, ale proste ešte nemá takú výbavu, s ktorým by natáčal. Ale proste on pozná moje heslo na YouTube a všetko, takže je to náš spoločný kanál proste a budeme tu natáčať, pokým nás to neprestane baviť. Takže nie je to iba môj kanál. A zároveň je to pre vás dobré, že je to československý kanál, lebo proste môžu byť tu aj Slováci, aj Češi. Hele, jim se taky stalo, že jim zmizel ten vesničan. Hej. Vidíš v chatu, tam help, my nemáme villagera. Pojď rychle doprostřed, přidaj. Raz, keď sme skúšali natáčať, tak nám zmizol villager. A ja som asi, museli sme to vystrihnúť, ale potom sme sa rozhodli to nechať takto video, lebo proste sme tam mali iné meno. My sme sa chceli volať Doublecraft, ale bolo to proste obsadené. Tak teďka jsme Minecraft Boys. Hele, hlídej to tady uprostřed, já jdu koupit luk a další věci. Ešte Jo, a můžeš tady dodělat ty bloky, prosím, ať pak nespadne. Hej, veď, no to som chcel. Ešte pre istotu, voláme sa Minecraft Boys a nie Minecraft Box. To lebo, no víš, môžu si to miliť, lebo to je také stejnaké trošku. Jo, ale Minecraft Box zná každý. A nás zatím. A ináč, berte odhľad, že toto je naše prvé video a proste nemáme skúsenosti, aspoň ja s tým. Vy možno máte, ale ja som slabý. Na rozdiel od Vojty, on si tu proste príde, zobere si zlato, Jo, když tak, pak ti tady dám jedno zlato, nebo já sem dám enter chest. OK, lebo ja mám 9 zlat, takže no problém. Opa, hej, ale zlato sa tu, dobre. Pojď sem zpátky, já jdu doprostřed to tam hlídat. OK. Ale tak, ale ja, počkaj, veď ja už mám 10 zlat.
Ešte trošku. No tak počkej, tam ešte... Ty vole, Ja to je sa zlato. Dobre, mám? Nie, mám ho, prosím. Ty koľko tu padá zlato? Máš prosím bloky? Potrebujem bloky. Mám... Dobre, ja idem preč, lebo jeden ma tu zabíja. Čaute, Dorky, choďte tady. Moc. Zabij ho. Pomsti ma. Jo, je mrtvej. Hele, když tak počkej, tady máš. Oh, dík a dík. Už jsou tady. Hele, když tak až něco budeš mít, tak sem prosím pojď, protože Hej, ja to mám dať tady bude docela drsný. 15 zlata. Ešte potrebujem aspoň 4 zlatička. Dobre, ale nič. No tak pojď doprostřed, tady je toho miliarda. No tak ale veď ja som prostriedku. A hrajeme jenom proti zeleným, takže ty já tady zatím udržím s tím ohnivým lukem. Jebo si. Ináč, keby ste sa pýtali na roky, tak vám nepovieme. Lebo sme zlí. Už mám 18 zlát, lebo ja som dobrý. A teraz si idem kúpiť brnenie, lebo... A Já je tady zabijím. Vieš, koľko mám jedlo? Skús uhádnuť, koľko mám jedlo. 0. Jedno srdiečko. Si idem kúpiť rýchle jedlo. Tuto ináč rýchlo sa vám míňajú. O, dobre, už som... Ja som sa nenajdol! Daj sem ty jeden magor. Já je tady zabijím. Dopr. Dobre. Už papám moju dyňu. Okay. Hele, nechceš mít pomoc, že bychom tady už Áno, rovnou zabili? ale... Jo, zabil jsem toho jejich s tím dobrým brněním. Kúpim Hele, si ja lučík. oni teďka vůbec nic nemají. Nemohl by si se mít, že bychom je už rovnou zabili? OK, tak ja už idem. Zoberiem si môj slávny mečík. Heavenly butterfly. I believe I can fuck the sky. Koľko mám zlata. Ináč keby, tak mám 6 zlata. Ale To je fra. jedno, dělej. Hej, ale kde si? No u zelených, kdy ty jako jediný ještě žijou. Čakaj, tu mám ohnivý meč a strieľam do nich. Ale ne, pojď sem ke mne. Počkaj, to si jdeme ty. na ně mečem. Ja som sa pomýlil. Ježiš, dělej. Idem už. Však som za tebou. Pozor. Hej, chráň ma, idem s mečom, dobre? Jo, ale počkej, bacha, ne, ježiš, ty nemáš brnění. Nevadí. Děláš si ze mě srandu, vadí. No tak dobře, tak ty jim půjdeš zničit postel a já je tady budu zabíjet, OK? No dobre. Ale neviem, kedy mám vybehnúť. Tak teď, ale bacha, nespadni. Fuj. Dobrý, hej, tady je neviditelný. Jdi nahoru, nebojuj s nima. A nebo bacha, jeden tam běží za tebou, máš krumpáč? Dobre, Ty zabil nemáš som. krumpáč. Zabil som ho. Nemám krumpáč, nevadí. Tak pojď ke mně, dělej, pojď sem. Dobre, už je mŕtva. Už som im zničil postel. Zničil som im postel. Jo, to je jedno, oni ji jdou zničit teďka nám, ale hnedka potom, Co? co ji zničej, tak já je zabiju. Takže v pohodě. Dobre. Tak akože ja som zabil jedného. Takže to som mal tak... Dobrý, už jsou Víťazství. Toto bola taká... Hnedka jsme vyhráli. No. Wah, je. Jú. Dobre. No, zahráme si ešte jednu hru. Ty videa většinou budou tak nějak 2 hry, nebo záleží podle toho, jak dlouhý budou. No. Skáčem. A Jdem poďme... do žlutýho, zase. Dobre, som žltý. Hej, vieš, že ono, Bed Wars, keď hrá sa, tak žltí majú najväčšiu šancu. Neviem prečo, ale
Neviem, proste žltý, to je jedno, či si slabý alebo silný, ale Ty žltý, jsi to zjistil. no proste, lebo vždycky vyhrali žltý. Ako nie, ale proste žltý vždycky nájdú rýchlejšie zlato ako my, vždycky a vždycky vyhrajú proste a každý sa zdá, keď už, keď je niektorý žltý. Jo, a když tak ještě jsme zapomněli říct, že to, abyste si nás nepletli, tak já jsem tady ten otoč se, No. Danieli. Já jsem tady ten chlápek v těch červených kalhotách a hnědý bundě se jménem Nanobug. Áno, a ja som A tento... Daniel je taková Superman kráva a jmenuje se ETHDBF. No. Etnabí. Dobre. Bop, bop. Dobre, takže čo sme? Sme žltí. A je tu, že dáky Honza C. Hej, poďme čítať, vieš, aké sú tu už smiešné mená? Napríklad, je tu jedno meno Lolino 13. Lolino, alebo Crazy Kid MC. Crazy Kid. Private Fearless. Alebo Theodorik. Levis LB. Skiller, Diller Taco. Skiller, alebo Skiller, Tiger Taco. alebo Skiller Merle 007. You're a noob. No. On je noob, každý je noob iba, my sme hero. Jo, když tak pro informaci začneme i sérii různých parkour nebo adventure map. Alebo mody. A jako třeba začneme s Diversity. A jelikož já umím anglicky, tak vám to budu překládat. A jelikož ja umím ne moc anglicky, takže ja viem proste všetko vyriešiť, že ja mám taký rozum, že ja všetko proste vyrieším, aj keď sú tam pucle, ja to proste bum, vyrieším a proste, no na všetko zistím, ty zase vieš po anglicky, ale ja všetko zistím. Túto mapu neznášam. Proč? No neviem, ale taká, no aj mám rád to, ale aj rád nemám. Lebo je tu ten... Hej, My jsme 4. baby, ale ne. A když tak tady je strašně drahý jídlo, to je hrozný. Koľko stojí jedlo? Čo? Třeba jedno jabko, 4 bronzy. Tuším. A jedna dýňa, 2 bronzy, ktoré som mal presne, takže sa najem, keď budem. Už sa to nedá a nedá. Tady máš jedno železo. Dík. No ja som myslel, že to necháme učimu, ale... Ináč... Pojď mi pomoct doprostřed. A keby neurobíme tak, že dáme im niečo na Skype a môžu si s nami... Prosím, vem nějaký bloky a pojď směrem doprostřed. No, hej, toto čo ste videli, to Vojtik MC, to som si ho pomenoval tak, ale nikto nevie, že ako sa volí pravým Skypeom. Takže tak, volá pravým Skype. Doprčeč. Jo. Zabiju tady jednoho červeného, který má zlato. Vieš, ja som išiel ku zeleným a ukradol som im bronz a... Dobr, oni mě zabijou, Ne, dobrý. Hej, my sme... Pomoc? Hele, nemůžeš jít k červeným, já budu totiž mrtvej. Tori, ty! A ja... No ja som už mŕtvy. Už sa to nedá a nedá. Počkaj si. Idem si zobrať. Hej, nechaj mi ty debil sprostý s debilom. Když tak červený půjdou asi k nám, anebo připrav si, že oni teďka zabijou, dobr. Ajaj. Hej, ktorí sú mŕtvi zelení? Sú mŕtvi? Ne, no jako mají zničenou postel, ale ještě nejsou mrtví. Tak ja idem ku zeleným potom. Máš nějaký železo navíc? No mám iba jedno železo. No, tak dojdi pro nějaký zlato třeba. Aha, tak ne. Hej, daj mi už pár zlato. Dále mi jako jediný ještě, že?
Zablokoval někdo postav. Čo som ti vravil, že žltí majú šťastie? No, čo som ti vravil, že žltí majú šťastie? Proste to asi musí byť taký mod pre žltých. Idem ku nám, modrý doriti. K nám? Hej, a mne niekto volá. Ježiš, bacha! Ty vole, aby tady necháte modrýho, aby k nám šel. Dobrý. Dobre, skoro som... Ale... Hej, koľko má zlata na požičanie? Co? Koľko má zlata na požičanie? No, 0. Koľko má zlata na požičanie, fakt? já nemám žádný zlato, počkej. Čo? Veď ja nemám úplne nič. Tento si tu zbiera, aha. Já mám jedno železo pro tebe, jestli chceš. No tak daj. Tady. Kde? Tak. Vieš čo? Idem ku zeleným a vieš čo urobím? Ne, tak choď k zeleným. Ty si už v strede? Ne, Modrý išli já jsem preč. za tebou. Dobre, modrý išli preč, modrý Ale išli. zelený, pojďme pomáhat, zdrojeme. Dobre, super. Mrtvej. Když tak, ber tady zlato. Už mám 9 a chcem si kúpiť ohnivý meč. Dávaj pozor, modrý! Modrý. Červený! Pomoc, modrý. Zabili ma. Potrebujem nejaké zlato. Poďme všetci proste do stredu a zabíjajme. No, já mám 2 zlata, ale taky 2 srdíčka. Hele, to. Když tak teďka musíš dát střih, mě teďka zvoní ten chlápek. OK. Takže čapky a ľudia. Viete čo? Ja, ľudia, proste nedám ten strich a budeme zatiaľ hrať bez Vojty. Áno, zneužijeme to proste a Vojtu môžu zabiť a nič im neurobia a zabijeme túto Karolinku CZ, ktorá je proste ohromne náročná a ktorú zabijem teraz a ona ma zabila, takže proste. Ale pozor, som tu ešte ja. A ten chlápek, ten je... OK. Hej, ja som nedal ten strih, aký si chcel a natáčal som bez teba. OK. A nebo, tak jo. Ale tam ten kousek, kde to říkám, tak vystřihni. Dobre. No nevystrihnem. Hej. Ale nie, tak ale na čo to mám vystrihnúť? Prosím. Dobre. A teraz ste počuli, ako sa bavíme? Yes! Spadla, jedna spadla. Som ju zrútil dole. Karolinka CZ, Karlova Už máma. proti nám jsou jenom jeden červený a jeden modrý. A když ty zabijem, tak už jsme vyhráli, takže to je v pohodě. Karlova máma. To čo už je? Vieš, čo ja idem urobiť? Nevím. Ty ge. Luk? Joj, niekto mi tu volá. Stále Headshot! piepí. Bože! Ty vole. Ne. Žid. Počkej, nechoď tam. Ty vole! Žid a je tam... On má ohnivej luk. Oh no. Hej, tak asi ja si kúpim. Vieš čo? Ja som On mě zapálil. Ja som ho preskočil. A mě zapálil. Toto nevyhráme. Ale já mám 11 zlata, Hej, takže... keď to vyhráme, dámy a pár. Dáš mi 4, len 4, prosím. No, já mám jaksi už jenom 3. Tak mi daj 3, prosím.
Tak jo. Ale jestli je zase nějak, jestli hnedka zemřeš, Neboj sa, a tak mi dones nejaké zlato, lebo ty si už oné, na plný. A ja si zoberiem dáke oné, iron a tak. Dobre. no tak jako ale uprostřed je ten s tím ohnivým lukem, No takže tak ale keď si získal 3 a stačí, tady hej. máš 3 železa a tady máš ještě 2 a tady tohle. Dík a dík a dík a dík. Hej, teraz si kúpim ten najlepší chestplate. Takže dík. Já jsem ho zabil! Ale, dobre, prines mi niečo, prosím, lebo ja odpadnem asi, lebo ja... Ježiš, dělej, pojď doprostřed. Ty si ho zabil, to je veľmi dobré a ja potrebujem čo Už najrychlejšie. bude konec hry, Čo? jenom tady zabiju modrýho. Ja mám 24 goldov! Tak kup ohnivej luk, prosím. Idem kúpiť ohnivíčku. Spadol som. No, vidíš. Říkal jsem, že už bude konec hry. Oh yeah. Nie, to stále 2 volá. hry a zase jsme vyhráli. To bude asi konec dílu. Áno, to bude konec dílu, tak poďme sem. Takže, ďakujem, Konec prvního dílu. ďakujem, že ste si pozreli toto videjko. A jestli se vám líbilo, tak dejte like. A jestli chcete vidět další videa, tak si dejte odběr a on vás to upozorní. Áno. Wow. A nezabudnite, každý like sa platí. Takže zatiaľ, čau. Čau.